Insung mite langa konin houlimna ana ngai ute. Abana ini kiginpi diu, special number nungah Neiboi. Pathen lungset ni halin, tunia hi Albert. Like a whole day since I stopped, so you could hold me. But this is how the way, strong in the faith. I've got no need to worry. Thon neilou Pakai Pathen chu, keiman kahe, keiman kahe. Athu thon neilou Pakai Pathen chu, keiman kahe, o keiman kahe. Athu thon neilou Pakai Pathen chu, keiman kahe, keiman kahe. Amasan kipah in avahchoi la sa poupou ve. Kipah thanop in la saute, alungsetna hallelujah. Pakai min theng vahchoi ute, boina lungkhamna jouse, kinah kipohna jouse, dan dan la saute. Kipah thanop in la saute, alungsetna hallelujah. Pakai min theng vahchoi ute, boina lungkhamna jouse, kinah kipohna jouse, dan dan la saute. Happy long life to you. Happy long life to you, Albert. Happy long life to you. May the good Lord bless you. Lord God bless you. May the good Lord bless you, Albert. May the good Lord bless you. Pai mun chom a kon a hung ho. Albert, na phai boy, len ta na ipi. Ma sai, ma sai. Wow. Aloi pai mun chom a kon a hung ho, kho pam a kon a hung ho, lungset tah in hung. Smart mai mo ta. Tua hi Albert birthday a kache uva, kachai uva tua hi bu kaneh diu hin, bu kaneh kigo le bu neh ka ngalal behseh u le, ka bi an sei kit u, kit ka kit ka. Thank you. Post. The neighbor is here. Me also and the here. Rincha is also here. Who else? Nei nu, nei nu na kang bese. Ke makeup kang kibol man lo. Ane phu phu no makeup. Gari nei va khong chu pa. Bu ne kal chu kinga lal ye. Bu ne kal na nga lal chu na. Ka nga lal, ka nga lal. Kei bu ne kal ka nga lal. Uh-oh. Asa na, asa, salad le. Tu cha ho, tu cha ho, tu cha ho. Tu cha, tu cha ho. Bu ne phat. Ipi sa ham? Asa. Tui ham? Tui. Na ne lai lou pi na jouse ta. Jouse chonse. Wings, chicken wings. Ale khat pen chu la, vom pen chu. Tang lo ding lo ni ni. Ka bu chu tam. Bu na debe phan kisei to. Ani ba, ani nga chun tau yin. Chi age ya chun. Chi tau hala nu man. Mai le. Pau dan thim. Hello. Tua hi na. Le. Dona ki kya le, le, le. Daral boy is rocking. Ai ho, beng ho. Pung gei vang a kipat lam lai e, jil kita jil de ya. Hoi, anu man pa jang nang. Hoi, anu ma. Bella, hoi, anu ma. Hoi, anu ma. Alu. Kan ko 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 ni pa jang. Angong, angong. Ye, tua he bu ka ne tin na. Kita. Ka ne ka jang ko pa ni ko moi. Ko moi, ko moi sa tin nga to. Mol cham chi chong na chun. Angong ti chu alu kati chu. Mol cham chi chong na chun. Ale, ale. Avun jong ka du na. Alo, alol ham, angong ham. Angong. Alol kati, angong kati ji ken. Angong na. Angong. Angong ka du. Angong kati ko, alu kati ji la. Viral boy nang su le ya. Yang ka du na. Ka pa min lo pa birthday chu. Ka chu, chuna ka chu dukan ka hon kit. Koi no ten la ka hom kit no na chu ka bu ka bu. Ka chu yang ka wa kan ko. Ti jang hi ka um thim pha hi le. Ka de. Chi ya chu a. Bai la in ko ta. Nan phone pha la chu a. Thil hung dong jang ka nga. Ha? Bu ne phone ta na. Ta nang. Ama chu nang na ka. Albert, Albert sa. Albert sa. Na sa. Na mai na numang nang nang nang. A u ba de jang a u ba sa. A u ba sa sa. Albert. Lai na mo bi. Te me ti lo wa Albert sa ti le. Ko la ni mo. Ba ba ko mara me ti ke to tong ta ko bol kin la ya. Sai nang pha. Hi everything. Welcome back to Ngainu channel again. Let's get started. Please subscribe to the Please subscribe Ngainu channel again. Part one. Tua kei ka birthday a chu vohsa ka hon a. Ayo. Sang kala, sang 20 lang ka suhchai. Moi artist a ti ko. Kaloi hi ana. Hello, kaloi ka het sese bu chu na. Mi 50 ba ka khom don kaloi ho. Ama ke pha yan mi in hel te to a. Ni ta kong hon ni cha. Ke pha ngai nu sa ta ba ta. Mun te na i au jal jal du. Mi birthday sa mi ko lo nam chi. Mi ko lo nam chi de. Ka ko ngai hi la chun sa jong na ne lo ni na thei nei. Birthday boy. Birthday boy mi lo pa. Ke ke nu nat vang ni nu sang ka fresh. No. Ha se be. Tina. An ko ni ka sim. Ni no ba ka sa. Kya sim a chu ma mi ka goi. Sim ka pe. Ina, ina, tam na na, bula koi ki goi na. Ho, ho ngai tu plate na. Mi ma chang la. Lo kai ka boi ni na. Neo se kai ka boi ni. Ka boi ni si ki boi na mi ka boi. Bu na ki, ama na ki ko. A thip dan a bu hun. Ki thupi ta bang ai ka bo chu. Ko lai ho ham. Cho ho ko ho. No ways. Birthday na. Birthday ka masim sa chief guest ka ti ko. Hoi. Ka nu tia ka ko. Ko ho sa pi. Ama ho. Hung o, hung o. Bin jala ho ko mo. Kichai nai lo. Hung ta, hung ta. Kei sa wa te hung ta. Hung ta ka ba ka ti na hung te ba de na. La betang. Chiki aki la. Cha khana kom mo na. Re na kom mo na. Hung nai lo chu. Na chu ke ma la ka ki ban bo chu. Mi ka che pi tam ya chu na. Aya ka ko se hung le. Mi je ni le ya. Bu pe lai ta to. Laksa ta lo na kum lai na. Mi tournament lai ta hi. Ko loi pasai na kha chang ta lo na. Ball pe tin na lai mi. Tan ti pen ba. Jang kichai la nga hung. Lulun sang ka. Ulhin ja bu ne tu ni ti la ho na sabe. Gim nei ba na. Asa mo mon ani do ho be bo. Ama ai te he. A lhagao toi te. Kei ngoi kei tra koi. Tui nam nau. Na du nam. Nang le na du nam. Tui na le. Subscribe na bol ta. Ho, ho bung ko ma na share ni. Pakai na tong jing u te ma na share ding. Na nan ka ba ta ve, chi ka ne cha le phai tai. Tuni mei kihon chu mei la la dinga ka du pen u te ka bon chawa. Chuba. Nga na hi e. Ani be na lai na ti ma ve sa. Mi ni ne hi hai mi thum ne ham. Mi ha. Sabe sa. Hello guys, tua hi kei le nao Ngainu kong kinungle hen tai. Khat Arvat birthday a puna tua hi kong kinungle hen tai in lang. Tua hi keini hi Tuibong a ka lut pah ahi. A gari thou noi a hi a the mama na hi. Gospel artist minthang tah hi kit. Neose bol theina nei hi ama hi. Golang ho koi tah a kichenpi nom a le. Ana ki engage thei u hi. Ama tabanga nunnem ni um taponte. Ka sei khel lou le. Lasa jong them, music bol them, live a jong. Sa le. Recording a sanga, hoi jo a sa lo tin thei. Jia hi, ama hi, mi mantam khat ahi. Kei hi le, ima thipna jong kinei lou amaho. Tua hi ta hi, ka kibop jiu hi a, amaho nunung ka mo jui ta hi. Hello guys, tua hi Tuibong kan phah ding tai. Loinu hi hospital a leng jing tai.